je viens de tomber en drogue, même sauter en drogue. Ouais. Tu vois, parce que back in 1988, pendant que je suis dans le travail, je fait drogue. Je fait drogue, sale net. Mais ça, il faut me raconter, c'est lui-même. Oui, très intéressant. C'est pour que les gens entendent ça. C'est lui qui vient de Sout Mickey en tout, parce qu'en 88, le map travaille en construction. Nous avons travaillé non plainte côté nous fait premix concrete. So, nous travaillons pour l'État. Nous faisons ciment dans le camion qui a viré, et puis nous voyons les camions sur highway, il a fait route. Nous-mêmes, ça nous fait. Nous volons les camions, au lieu de voler le sur highway, nous vendons comme si avec Carl qui a fait driver la Cali, nous vendons Carl camion pour $500, camion ciment. Et puis le chauffeur après $500 et puis il va s'acheter petit crack là. Ouais. Ok, so le chauffeur a tourné. Vous faites ça pendant combien de temps? Je fais ça et peut-être 6 mois seulement, mais 6 mois, il était heavy. Ouais. Parce que le nous volait un camion, on achetait $500 crack, même si nous 600 n'a fumé crack, c'est un pile crack. Nous avons fumé 3 camions, nous avons volé 3 camions par jour. L'aime nous, toute équipe là, tout un cap fumé, mais c'est dans la cour, on a gagné dans le crack là, c'est eux qui mettent dans la technique là. Et puis, quand par jour, nous avons $1,500 crack que nous avons fumé. Et puis, on joue, quand on a quitté la caméra, bonheur pour mal travailler. Mais travail là, c'est crack que besoin de faire. Je comprends. Et puis, on joue, nous pouvons vendre camion, nous pouvons vendre camion pour nous vendre, pas de demande. Pas de demande. Donc, nous pouvons gagner crack. Et puis, là, je regarde Carl, moi, ma genou, au cas virer caméra sur moi, parce qu'il faut montrer mon yeux, ma genou consacré. Hein? Et puis, je cherche petit bagage blanc. Et puis, chaque petit bagage blanc, moi, je fais ça. Ouais. Oh, bon Dieu. Que le thé pour que le thé mouche mourir, des bons bagages blancs, et puis, je comme ça. Ouais, on comprend ça. Et puis, c'est pas de ma tête à Carl, et puis, je me dis, oh, ça qui passe là. Je me dis, c'est pas ça, me jambes pour moi. Ouais. Mon cher, courir dans le bureau, mal le boss là. Je dis, boss là, qui vont trouver? Boss a dit, ah, vous sont bons employés, ou c'est une qui bon haïtien que je suis là. Bah, ça me dit, je ne peux pas me changer. Je dis, bon, on pas aussi assidu que avant, on a toujours été, on est différent. Je dis, monsieur, bon, pas bon même, je dis, monsieur, je dis, monsieur, on a crack. Je dis, qui vont dans crack là? Je dis, monsieur, on a volé l'argent là, nous on crack. C'est pour retirer mon crack, nous on crack. Je dis, qui j'en ai? Je me dis, n'a volé, je dis, c'est pas possible. Je me dis, monsieur, bon, pas un problème. Demain matin, les volons camion, m'a montré. Là, carrément, demain matin, premier camion, nous vendons. Je me dis, monsieur, mon camion, bon, pas devant monde. M'a set up pour nous. Quand il y a là, je me dis, monsieur, mets tel camion, tel bagaille, là, c'est vendre, nous vendre. Je fais suivre camion, au lieu camion, à notre job site là, camion arrive dans le driveway. Je tape suivre camion, je arrive, je dis chauffeur, c'est soit qui était camion là, toi là, quand je vais la police. Je là, allez, je tourne dans la cour, je révoqué tout le monde, je mettais mon chef. Oui, à cause de franchise, c'est vous-même qui expliquez le bagaille là. Moi-même, son semaine, ça c'est en 88. Ça c'est exactement mars 88. Son semaine, je vais mettre mon boss là, je ne vais pas vivre. Parce que je me sens tout le nègre calé à moi, ça, mon qui va du job. Ouais. C'est tout le monde qui fait du job, c'est à cause de moi. Ouais. Moi, je suis démission, je prends madame, petite mère fait fête Olivier, dans Haïti. Dans Haïti, et puis sous 2 mois, sous piqué. Ouais. Et Coloré de New York? Ici, Miami? Ici, Miami. Ah, c'est Miami. Sous 57e mois, dans la Capelletti Borders. Ouais. On va jamais donner dans ça, en crack. Non, never. Ouais. Never. D'ailleurs, il faut me dire que je suis fait un peu d'expérience. Et je vais parler clair avant. Ouais. Et dans la jeunesse, je fait marijuana. Marijuana, c'est un zeb qu'on fume qui fait high. Bon, d'ailleurs, je ne vais pas faire high. Parce que saleté fait moi-même, je vais. Envie de dormir? Ouais. Quand la son, alors fait. Et puis, marijuana, c'est comme ça, pour un moment, on vient prendre feeling là. Ouais. Crack là. Quand la son va incroyable. C'est pour ça, solution. C'est pareil de coton monde qui fait crack. Ouais. Parce que dépourrer tes coton qui fait crack, ou qu'à tourner là-dedans. Dépourrer que t'en connais tellement bon. Ouais, crack là. Prenez après là. Et pour sentir la monter dans la tête, ou puis coton rivière à col, ou pas appeler la guerre sur rallye, ou rallye. Et pourquoi ça? Est-ce que ça t'inspire pour faire musique? Est-ce que ça t'inspire pour. Mon cher, je ne suis pas créatif. Je ne suis pas mentir, non, pas du tout. Je ne suis pas dire ça. Je ne suis pas dire ça inspire me faire musique. Mais sortir de l'IA, c'est lui permettre de venir sur Mickey. Ouais.
Parce que Sweet Mickey, son paquet de bagages qu'a géré, Crack là, c'est lui qui gère. Crack là, c'est qui mettait à genoux, à manger wash à terre, à manger, excusez l'expression, bagarre dit c'est assez. Crack là, c'est qui mettait à genoux, à manger, tintin.